Inilah detik-detik saat angin kencang menghantam kawasan permukiman penduduk Desa Dadeko, Kecamatan Larompong Selatan, Kabupaten Luwu. Kencangnya tiupan angin membuat atap rumah berterbangan dan memporak-porandakan sejumlah rumah warga. Warga pun panik dan berusaha mencari tempat berlindung. Terjangan angin kencang membuat 42 rumah mengalami kerusakan dan 15 diantaranya rusak parah hingga tak layak huni. Selain memporak-porandakan permukiman, angin kencang juga merusak puluhan pohon durian yang menunggu masa panen. Meski tidak ada korban jiwa, namun kerugian yang ditimbulkan diduga mencapai ratusan juta rupiah. Langsung berputar, angin berputar, Pak. Datang dari mana, Pak? Dari barat. Pas kejadian kita di mana? Saya di dalam rumah, Pak. Sementara mau salat ke masjid, salat Jumat. Pasca kejadian, tim relawan bergegas mengevakuasi lansia dan anak-anak, serta membantu membenahi rumah para korban. Dari Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan, Nasruddin Rubak, iNews melaporkan. Bukan SK tuh, guys. Fenomena hujan es terjadi di Kecamatan Sambi, Boyolali, Jawa Tengah. Fenomena ini sempat membuat warga panik. Pasalnya, selain angin yang kencang, butiran es yang jatuh di atap rumah warga mengeluarkan suara keras. Akibat terjangan hujan es membuat sejumlah pohon tumbang, hingga kemacetan terjadi selama 2 jam di Kecamatan Bajudono dan Simo. Menurut data BPBD, ada 6 rumah warga rusak tertimpa pohon. Badai angin kencang disertai hujan deras juga menerjang wilayah pesisir pantai di Polewali Mandar, Sulawesi Barat. Tak hanya membuat panik, sejumlah nelayan bertaruh nyawa berenang di tengah ombak besar yang menerjang pesisir pantai demi menyelamatkan kapal miliknya. Sebagian kapal berhasil dievakuasi ke tempat aman karena nyaris tenggelam lantaran kuatnya angin. Namun ada pula sejumlah perahu yang tidak sempat diselamatkan hingga rusak dan juga patah. Jadi ini ada musibah ya, angin puting beliung ya. Sementara pasca terjangan puting beliung melanda Desa Gondosuli, Kecamatan Kare, Madiun, Jawa Timur, puluhan rumah dan kios rusak. Sejumlah kios pedagang porak-poranda hingga ambruk tengah jalan karena terhempas kencangnya angin yang datang bersama hujan. Selain merusak kios pedagang, atap rumah warga juga porak-poranda. Genting yang terbuat dari tanah liat ataupun seng berterbangan dan lepas dari rangkanya. Tim Liputan iNews melaporkan. Pemirsa, akibat curah hujan tinggi dalam sepekan menyebabkan banjir di Demak, Jawa Tengah meluas ke 21 desa di 3 kecamatan. Akibat banjir, sebanyak 55.000 warga terdampak. Sebagian warga bertahan di permukiman, sementara lainnya mengungsi. Selain kawasan permukiman, debit banjir dengan ketinggian antara 20 cm hingga 1 meter. Akibat curah hujan masih tinggi, diprediksi debit banjir akan terus bertambah.